Pan nilitum kachoningria ting pen nang litum dake wang pot nang litum pan choro lo pen kardong pila pini nang litum pan dake para nilitum kapachini kangtung alama bangke lason lo sik schedule ting pen la pen constitution a ting pen tribal kalidiat atum dak sik schedule arlo kidolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men se ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum khilonjia okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alam ke isi vet lo muthe karbi atum ilitum chini nedermasi delete pusi popot ke than hala so alam bang ma thadam oide amasi kadu ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulo long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long ran CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ge itum democratic aron ilitum election along ron ga chedan ilitum hana pe rem je phansi lage ge claim la si ake ong do pigatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le det lo athema amen voter list long delete puge tok do ko voter list ID bange do lata voter ID bange do setal lata akam pit pedet lo abinang voter ID dolo te lage delete tanang nelo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do thu kok atum ta pi thulong le det lo hala ka vie tom bang si pi thulong rong lo che plang bange la sini litum labang solam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pensi ke lolo athema la athika port pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tanga ka ve pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon nitum by post pensi ke lolo la pen la so ke lolo nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke latum Karbi Anglong Autonomous Council atum model code of conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti krepli a poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission la thuge etum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le la pen department a kapre ka tum do olang dormha ta pipe la pen ke tovar ta ve munit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM la pen kapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litum mane
inut la populate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokay la ilitu alang litu nga koros la ta government na poisa la sini litu la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke doon ho sila ke claim la ke hinupik alam no la sini tu chief election commissioner aphan nitum opposition nitum complaint nitum pi lo by post pen sita la pen mo apor nang lilo te nilitum ako by hand ako pithui sita non mai ke tong la apor pen si complaint do nang la sila complaint la sonni la pen ako ison ke do thulan tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer flike phoke po anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter abang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nai pada ke tok tu lapot hala so teng polling station non arong seng onangi pusi nilitum ako choning ridun lo la helo alam bangke sta ke so dak binong alam lo la ron gache danji itum dek kache longri gache rai la pen khe gache rai dia fansi itum democratic aron che dan lo ilitum a hile ge la vote hello aman non ge vote ta ilitum along pen nang than pi to at lo nang ti to at lo a hile ta nang ti at tar mane eta voter list along amendment ta delete to talk about vote nang pi dun long le det lo itum lages ilitum phan la bang so democratic aron along nang perem dia fansi la claim la pen la just semet ki claim ke BLO tu pusipu la ke claim alang litum phan ko madon ni ga point nil litum lai huela mange pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la pen atumi heta nili khotia na tu dam lo naga tum nang than dun BLO tum phan hal tum tribal munit kali unang than dun BLO tum la so tribal munit kali tum choning ri bom ta amen thap thik pusipu voter list long amen thap thik puson sai se ilitum han kiwi lage serious pigalam lo labang so long neli rat atum phan kapachini kang tum lo la ya itum amen jong si delete pulo te la ke itum amen nang kang than lo itum amen nang kang than lo pulo tam te itum akhai la pen long ri ga chepe jok ji ron ka che dan a hi le ke itum phan nang thi app nang thi pon app itum long pawedan le itum che dan un e la pulo te la itum pa che dan un era itum along le itum akhai na pivir ja phan la pen itum along ri long le an nang thi app ja phan la si alang litum la online to amat voter list ka chipita online nangi pomat la pen BLO tum si claim nangi pomat la BLO la pen BLO ka e point la pen online la puthak si our side and to wrong la hala tu ilitum phana pivir ja pa la ke chia to maba la son si che plang tang la sila karbi ke doan inglongarat ke doan silonjia ohomia tum an adivasi tum an talamang salam chinira ilitum avo voter list along amen aku ke che thap thu serak nang ya kam claim nang yi ta non ge dam tang lo la MP election bang ke ilitum ilitum a vote abang ke ilitum a hilia bang ke bana kipon lak lo ake ong munak polis da do pick so dang kipon et elong in koira trok do pu elong arong bang ke elong bang ke krisir kep do la son dai si la pen ison ning ke oilam bang ke hala karbiari so o karyang karbidet kalilo naga tum anta posipu la pen dimasa tum anta posipu dak elitom han sakuri dang pipedet lo amat elitom han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bethe nang plung lap lo hala tum vote nang pidun neder lo non ke dam tang election ho suri phik kep bakta so share ko karbia tum ta vote nang pidun eder lo
alam ke li damang ke lalo karbia riso o karjang tumta karbia kei ke piyok nangi lapen ke longri karbia longri ke piyok nangi pu aron ka cedan long ke halatum nang cedan dun dedet lo nang cedan dun long le det lo banang cedan dun dedet lo labang ke henopik alang lo pura kaduita aning cibi aning cerot put nangi labang nai lo kardong Sir, dati. online pupo di online pupo ang hala kopilo ne kiri ni ke online electronic akarbar lai hui ne lipo an sini dunde seta amen nang lele de teki online thapo amen bang nang le tu te de amen bang hala voter list long abe tu de ke plan tu hala da bang delete tu amunin bang reng a voter list voter identity card tu seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula ya ketan pula kang tan pula Kuna polling station lo. Sir. son do nili tum kiri lang non dai itu hapu right kom pula ne pioneer on tu tu la pa along pre tan du son do pick tu PS committee la pen CC committee LA committee tu mana lolo app lo na ni tu official policy nang li tu mana pipe de lo copy ke seta nang pime nang tu nang pe nang pe klang ke ni tu pan amen kang tan alang li athema la ke jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament lo ning ye wek pukala na pot ni ke kaning ye pulo te data ta nang ji a record ta nang ji la se a record ni tu ri bom lo setan non ke ki ri pen mat der to re lo te chok che de ji voter election ke bang ka announce ko ke di counting ke do pola prang si ni tu pu nang ji MCC ke do un si la sini tumla MCC model code of conduct ke do uno si ningye nai pusi ni tum pini na itu mana hang de